Mwanche omorigereria ne Jumatatu chitariki 22 motienyi 12 omwaka oyo chilifu 25 ekero atagete amatuko abere oka tochie gochengera rituko riokoiborwa kwa Omonwa Nyasae erio omanyekaine buna Christmas Day chinsa ikomi igoro igoro gokwarigania aria agendererete nkomanyia ase enchera ere oyobweng'e erieta riane inche nkorokwa Daniel Omwaga. Amaya chinsa ikomi mwanche omoigereria nigo togochaka ne eng'ana y'ogoichania ase bono magega y'esukuru y'oboroso ya Nyantira eyio egotoka ime y'ensemo y'ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii goakwa nenkoba ase ekerasi ekemo giatwara omochando rituko rero Nigo oyokorigia ekerogo ki'obochumbe bw'ensemo y'ebunge ya Bobasi, Doctor Samuel Siringi, atarere esukuru eyio na kore gose na gotarera ebirasi ebi anyore koba bigotoora nomochando. Ase bono, Siringi arire eira y'ogochia kobeka ebinto biria biogotanga enkoba ase esukuru eyio. Ase bono egati y'abaibori barabe babere koba bakogokera egetambo kere ekio. Asande tobwaterane na nchera erabe, abana baito basome naende banyore chigasi. Gochakera abwo ekio naki nabatebi. Ekero siasa eraike eria endito, naende siasa nekorwa, lakini ase bono ninki togokora? Nimbarigeretie, mokoigwa egento nkere motagete gontebia, buna bono eke naigwa tincheti gaki. Erio nare goeta esukuru inche nomonto ng'anchete chisemi, inche bweka nomosomi, igo narora ng'a tiga ng'icha ndigererie enkoba eye yaba gegoaka igaa. Etwaba nebahati ekiagera esukuru eye mwana atarenge oo, kanga gose nabo tware togokwana amang'ana amang'ao bono kobua bono, igo toigoreire Nyasaye ng'a akarora ebe engaki eria abana bataiyo. Lakini okoba naigure ng'a eri neria gatato, egento eki gekworokia nkeri ng'a ntotakeire egento gekorokwa lightning arresters. Igo arresters nchitakeire igaa. Chigere gotanga, ekiagera ase anyinge gochia ekero ekoba egekanga bono abanto mbasirete. Eye nebahati enene, igo ndabori baria batenenerete iga ekwerende esukuru, BOM, banyare koba bakobwatia, inche bwega nkoraende ande ase ministry of health, ng'ende mbabori ng'a abana mbatakeire gocha esukuru eye. Iga egento kia ogokumia nkeri ng'a totarendeti, onye ndiri kanga abana mbasoe esukuru iga January, totaramanya gose ekerasi eke nkere safe, nabo oranyore naende gekoirorera, giakorire ritang'ani, egakora eria kabere, bono eri neria gatato. Intwe buna abaibori kanga ntwa twatemire kogenda isiko na abarai baito tobori tobeke lightning arresters. Inche ndairanerie omobisa siringi buna mbuya mono. Omobisa siringi okorire amang'ana amange goeta goeta goeta, naende buna bono iga ekero are goeta iga iga ng'a ngoeta are ngoigwe ng'a enkoba nchache esukuru eye yaito, obogeire ochire gotoa pore. Gaki mokomotebia mbuya mono, omobisa tiga omobisa tiga Nyasaye agosesenie naende akwagate, intwe tore maega ago. Naende buna gwachana ngochia kobwatereria ore amang'ana aya gochia bosio gochia bosio, gaki gaki intwe tore maega ao, aye tobwaterie egento eke iga, buna bono onye ndiria abana baito barenge esukuru iga iga, kanga abana baito mbakwete, gaki tari boigo? Bono Nyasaye akabatiga moyo, iga ekerenga nkiarenge o Nyasaye abatigerete moyo. Bono omobisa tobwatererie egento eke buya, gaki Nyasaye akonye esukuru eye iga yaito, na intwe egento eke getare, tonyare koba togokora ki? Tonyare koba togosomeria abana esukuru eye, gekogera intwe ntori gocha kogenda. Na gosika motwe omwanche omwegereria, ekero chingaki chi'emeyega y'Ekerisimasi na Omwaka Omuya biachakire bene, bono nigo ebikundi ao ao bigendererete gotaarera chinka chi'okorenda chintakana. Egati yabo nekeombe keria kia Yatima, gose kia Inua Yatima, inse y'oborai bwaye omosubati Rusi Bochere, ekio kiabeire kegotaarera ase omochie bw'okorenda chintakana o Keumbu Children's Home, abwe ase basangana barabwo ase enchera ya bene esuguku. Nigo baaka mbuya mono ase baria bonsi babere koba bakobasiira ere goikerania emeroberi eyio emeroberi eyio. Jina langu ni Jane Msimbi Onjari. Hapa mahali mpo ni Keumbu Children's Home. Nashukuru sana kwa ajili ya Inua Yatima kwa sababu ya mipangilio mzuri ambao mmekuwa marafiki zetu sana almost, uh, So asante sana mami kutukaribisha. Tumetoka Nairobi, tumefika hapa mji wa Keumbu Children's Home kuja kuletea watoto wetu Christmas. Umeona venye watoto ni wadogo, wamefurahia kupata Christmas yetu. Inua Yatima, marafiki zetu wote kutoka diaspora wherever you are. I can see some of us here, wale tumetoka diaspora. Tunashukuru sana sana sana, Mungu azidi kuwabariki. Sisi ajenda yetu kubwa Keumbu Children's Home ni kuhakikisha kuwa hawa watoto wamepata chakula. Wakati watoto wetu wanakula Christmas, hawa watoto pia wanapata sikukuu. Ama mnasema aje? Asante sana, Mungu awabariki, atupatie maisha marefu, tuendelee kusaidia nao wakikuwa wakubwa, wasaidie pia, wafuate mfano wetu. Inua Yatima, marafiki zetu wote kutoka diaspora, wherever you are, I can see some of us here, wale tumetoka diaspora. Tunashukuru sana sana sana, Mungu azidi kuwabariki. Sisi ajenda yetu kubwa Keumbu Children's Home ni kuhakikisha kuwa hawa watoto wamepata chakula. Wakati watoto wetu wanakula Christmas, hawa watoto pia wanapata sikukuu. Ama mnasema aje? Asante sana, Mungu awabariki, atupatie maisha marefu, tuendelee kusaidia nao wakikuwa wakubwa, wasaidie pia, wafuate mfano wetu. Na togosika motwe mwancho mwigirerie nigo abana bagaka korwa egesaku keria gia Ajurani ime ya Wajere na igo besokiri na kweneke buna nigo bare mega ya serikali ase batebe buna nigo bagochia kogenderera konyebwatia serikali ya Kenya Kwanza gokwana mega yokumerana erio erio gokora ebikaro bia amagenderero na egesaku ekio nigo bono batebire buna gose bakorau amo na Sultan Saidi nigo batebire buna eserikali ya Kenya Kwanza yabeire esire enene ase bare ane mega yokoreta amagenderero ase ensemo eyio nabo igo koba ebirogo bia oborai ao ao ime y'eserikali. We also take this opportunity to commend His Excellency President William Samoei Ruto for his continued commitment to minorities and marginalized communities, including the establishment of a directorate under the Office of the President, specifically mandated to address their concerns. As loyal supporters of Kenya Kwanza government, the Ajuran community affirms its unwavering support for His Excellency the President and prays that his administration continues to consider the Ajuran community in appointments, representation, and national leadership opportunities. In that spirit, and with humility, we pray for a favorable consideration in ongoing and future nominations, including the vacant ANC/UDA affirmative action seat that was left by the late Hamisi Dena, so that qualified Ajuran candidates, including deserving women, may also serve the nation. Sisi hatutakubali watu ambaye wanataka maslahi ya tumbo yao peke yake. Jamii ya Ajuran ni jamii ya Ajuran tangu milele mpaka leo na itakaa hivyo, na hakuna mtu ambaye anaweza kutenga wengine kando. Ya pili, hawa mandugu ambayo wamekutana on 17th wameongea mambo zingine ambayo sisi hatuko radhi na hawata represent jamii ya Ajuran on our behalf. We've not elected them, they are not our elected leaders. Ajuran wame-elect MP Ibrahim Abdisaney ya kwamba atatu-represent kwa dhati na mali. Na bono abanyanyimbo nigo babetererigwe koruta amarioki yokorusia amariga erio kobatanana egati y'abasae bari babwatanetibwe ne chingoma gose batigetwe chingoma ekero giokorobekana agwa jensi omwaka oria oeta. Abasae abo nigo babwate ekerenga giokorobekana goika ase enyomba enene ey'oborai ya State House erio korwa ebiroro biabo gochia ase omorai bwense William Ruto ekero abanyimbo baria b'ekerengo gia GSU babakoba kobwachanana na kobatanana. Kesi ambazo zimekaa kotini kwa muda mrefu, mkienda mnaambiwa bado tena mngojee. Hizo kesi zinakuwa sasa ni kama ushahidi pia inaisha. Ningependa serikali itusaidie kesi ambazo zimeenda kotini siweze kushughulikiwa kwa haraka na kwa mapema, at least mtu ajue amepata haki ya mtoto wake. Hata mtoto mahali amelala ajue mama yake ama mzazi wake amemshughulikia akaweza kupata haki. Mimi nilishutiwa parliament. Nilipigwa risasi 2. Hapa ya kwanza kugeuka nikasikia ingine tena nyuma. Na sisi nimekaa kwa nyumba mwaka moja miezi 3. Mimi ni mzazi na familia. Mimi ni hustler. Bwana President, mimi nilikuwa namuomba kitu moja. Anasema yeye anaogopa Mungu, anasema yeye anapenda wamama, anapenda wa vijana eh? Sisi ni vijana, si tulipigwa risasi, wengine wakakufa. Wamama zetu wanalia, watoto wao waliuliwa. Hata sisi Na gosika motwe omwanchi omorigereria, nigo bono egati y'abarai korwa ase ekiama ki'egesiasa gia ODM bagenderere gosingerera buna goika bakore ebikaro ebi'eme mono neserikali erio gochia koigwanana igoro y'egati y'emeroberio eria ya Ten Point Agenda. Ase baenekire buna mbari gochia kobwatana nekiama keria kia UDA ase obochori obonene bw'omwaka o 2025 onye mbaria gochia gokora okoigwanana neserikali. Gokwana korwa ime y'ensemo y'ebunge ya Lugari, nonya boigo nigo baganie obotuki bwa ime gokorwa igoro y'ogosira kwaye Silas Chirongo, oyio bakagosira ase enchera y'obotutukanu. Unaambia yeye oh, kuja tu namna hii tutaongea? Hapana. Kitu moja mimi nahakikishia nyinyi kama Junet Mohamed ambaye ni kiongozi ya ODM, sisi hatuwezi kufanya muungano na watu wa chuki. Si mnajua watu wa chuki? Si mnawajua wale ambayo wanasema ni shareholders, ati sisi tunaongea tu na shareholders peke yake. Hawa hatuwezi kuungana na ha? Lakini kama Kenya Kwanza wanataka tuungane pamoja kwenda mbele, lazima watu wasungumuse, vitu ziwekwe kwa meza. Sasa tufanye harusi ya maana, tuende mbele pamoja. Zina mna... Sasa tukienda 2027 lazima watu wakae chini waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae ngumu, tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza, wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii, si kwenda tu fua ati sisi tumekuja fua namna hii. Lazima tufunge hiyo, ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Kabla Mheshimiwa Jirongo hajazikwa, hawa Waluya wajue kweli ilikuwa accident, lakini maswali iko, lazima hiyo maswali serikali itusaidie baada ya kufanya uchunguzi wa ndani, tujue nini ilifanyika. Kwa mfano, ile basi ambayo inaitwa Climax ilikuwa imebeba abiria 65 na ilikuwa inaenda Busia, na hao ni Waluya, si ndio? Na Waluya si wanajua Jirongo, iko Mluya ajui Jirongo. Sasa hao watu hakuna hata ule mmoja aliona hii maneno. Chiabutokire chidakika ikomi na isato igoro chinsa ikomi chiabana marogoba omwanchi omorigereria nabuna ongosaba gokorera amang'ana amaya ase enchera ya obweng'e chinsa echi gakorende ense ya moto masa gosika amo ne chinsa chia botuko Clinton Ondigi nabe naye gokoretera amang'ana ayio ase enchera ya obwekanu aye masa yamo kogeteseni kiao kia bene egiensoko TV Toldi amo na Barnabas Ondari nabo barenge mega y'emenyoncho kweneki ng'a amariogi amo ne chibicha goikera ase enchera ere y'obwekeranu. Rietera inche korokwa Daniel Omwaga, twara amarogoba ore omotoereru.